الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха вай хьахийра дӀадаханчу дарсехь, тӀаккха Мусъаб бин Ӏумайрах лаьцна дийцира вай, Мединатехь даӀват даржарх дийцира вай. ТӀаккха вай элира, вай хьахор ду шолгӀа байӀат дар, ансарш, шолгӀа байӀат дар дуьйцур ду вай аьлла. Хьаьжа дан хан герга кхочуш яра 13-гӀа шарахь, АллахӀ Дала элча пайхамар вина ваийтинчул тӀаьхьа. Вовшахкхийтира ансаршах 73 къонах а, тӀаккха 73 стаг. Цара элира: «Маццалц вуьтур ву вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь долчу ломахь, Маккахь долчу лаьмнашкахь, и Къурайшо лоллуш, Ӏа ца вуьтуш, шен дегӀан, шен син кхерам болуш, и маццалц иштта тесина вуьтур ву вай?» ТӀаккха цара вовшах а кхетта барт бира, хьаьжа дан гӀур ду, къайлаха элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьнакхетар ду вай аьлла. Уьш хьаьжа дан арабевлира Мединатера ансарш. Цаьрца цхьаьна ширк деш болу мушрик нах бара цига арабевлла новкъахь, цхьаьний бара хӀорш дӀабоьлхуш цу хьаьжа дан. ТӀаккха керста наха иштта хьаьжа дан лелаш хилла-кх уьш КаӀбате. ЧӀогӀа даздеш ма хиллий цара КаӀбат. Делахь церан хьаьжа бусулбанийн хьаьжа санна дац. ТӀаккха цаьрца иштта динехь боцуш болу нах, ширк деш болу мушрик нах арабевлла хилла, уьш 500 стаг хилла. Ткъа Макка хьабаьхкинчул тӀаьхьа цара вовшах къайлаха цхьаьна а кхетта, барт бина цара, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе гӀур ду вай аьлла. Цуьнца цхьаьнакхетар ду вай аьлла. Мусъаб бин Ӏумайр, радияллаху Ӏанху, Мединатехь даӀват дина волу, дуьххьара ша Макка хьа ма варра, вай дӀадаханчу дарсехь ма-дийццара, дуьххьара ша хьа ма варра Макка, элча волчу дӀавахара и сразу. Элча волчу тӀе а вахана, цуьнга Мединатехь долу хьал дӀадийцира цо, цигахь бусулба дин чӀогӀа сиха даьржаш хилар а, наха бусулба дин тӀеоьцуш хилар а. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хабаро чӀогӀа самукъадаьккхира элчан. Мусъаб бин Ӏумайран доӀа а дира цо диканца. ТӀаккха къайлаха хабарш дӀасакхехьийтира элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха ансарша схьабаьхкина болу 63 ансарша баьхкина болчу къонахаша элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта айяму ташрикъ, тӀаккха гӀурба денош, гӀурба де дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀаьхьадогӀуш долу денош ду уьш. Эцу юкъара деношкахь цхьаьнакхетар ду вай, цхьанахь меттиг билгалъяьккхина, иштта хьал довзийтира цара. Цара элира, Ӏакъаба олуш йолчу меттехь, кхин дуьххьара байӀат дина хилла меттиг ю иза, цига эцу лома уллехь вовшахкхетар ду вай аьлла, Мина олучу меттехь. ТӀаккха и барт церан барт хилира, къайлаха дуьхьал вовшахкхета нийят хилира церан. И хьал дуьйцу вайна КаӀб бин Малико. Тхо хьаьжа дан арадевлира боху, тхайн къомах болу мушрик нахаца цхьаьна хьаьжа деш дӀадахара тхо. ТӀаккха ламаз а дина, динах кхетта а дара тхо ламаз деш, тӀаккха ламаз дина, тӀаккха ва факъихӀна боху, тхо динах кхеташ уже бусулба дара шаьш. Тхоьца Бараъ бин МаӀрур вара. Ал-Бараъ ибн МаӀрур, иза тхан воккханиг вара, тхан эла а вара иза. ТӀаккха тхо новкъа арадевлча, Мединатера тхо арадевллачул тӀаьхьа уже новкъа девлла, Макка дӀакхаьччул тӀаьхьа элчанах лаьцна хетта дуьйладелира тхо. Тхойна вевзаш вацара иза. Аса тӀаьхьабаьхкина болчарна, дуьххьара байӀат динчарна, Асхьад бин Зурара, царна вевзаш ву элча гина. Делахь хӀокху тӀаьхьабаьхкина болчарна вевзаш вацара элча, хӀунда аьлча тхойна гина вацара и цул хьалха боху. Иштта Маккахьа, Маккара бахархойх цхьа стаг кхийтира тхойна дуьхьал, оха цуьнга хаьттира элчанах лаьцна. Цара элира: «Вевзий шуна иза?» аьлла. Оха элира: «Вевзаш вац тхойна иза, гина вац тхойна иза», аьлла. Цара элира: «Ӏаббас бин Ӏабдул-МутӀалиб вевзий шуна?» То есть элчан деваша. Оха элира: «Вевза тхойна иза». ТӀаккха Ӏаббаса вевзаш вара тхайна боху. Иза йохк-эцар лелош, иштта Мединате вогӀуш, иштта вевзаш вара тхайна. Цо элира эцу Маккара вахархочо, шаьш иштта маьждиг чу дахча, цигахь хиъна Ӏаш Ӏаббас хир ву шуна, цу Ӏаббасца хиъна Ӏаш волу стаг иза ву шуна элча аьлла. ХӀинца и шиъ иштта хиъна Ӏаш волуш схьавеана ву ша аьлла. Ткъа КаӀб бин Малика бах, тхо маьждиг тӀехь чудевлира, то есть Макка хьараме. Ӏаббас вара хиъна Ӏаш, элча а вара, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъна Ӏаш. Оха цаьршинга салам делира. Цул тӀаьхьа и шиъ волчу ваха хиира шаьш. Ваха хевшира тхо. Элчано элира Ӏаббасе: «ХӀара ши стаг вевзий хьуна, хӀай Ӏаббас?» аьлла. Элчано элира: «ХӀаъ», аьлла. «ХӀара шиъ а Хазраж олучу тайпанера ву и шиъ», аьлла. ТӀаккха Аус, Хазраж шиннах а Хазраж олуш хилла шина тайпанах. ХӀара Аль-Бараъ ибн МаӀрур ву, элира цо. Шен къоман къонахийн юкъахь къонах волу. وهذا كعب بن مالك, хӀара КаӀб ибн Малик ву. КаӀбо бах: «Валлахи, элчано аьлла дош диц ма ца делира шена, диц ма ца делира шена». Пайхамара: «الشاعر», то есть поэт аьлла. Поэт волу КаӀб бин Малик ву иза, байт олуш волу, тӀаккха стихаш олуш волу. КаӀбо элира: «ХӀаъ, ву», аьлла. ТӀаккха хӀунда аьлча цу хенахь шаӀир хилар гӀараваьлла дона, поэт хилар иза чӀогӀа бусулба нахана са йолуш хӀума хилла иза, плюс ду иза бусулба нахана. ХӀунда аьлча цу хенахь средств массовой информации иза, эр ду вай тахана, хӀинца вай средств массовой информации ма-хиллара тахана, интернет, соцсеташ, телевизорш. Цу хенахь и ша йолу информаци, тӀаккха яржар, дин даржар и через стихи хилла. ТӀаккха байташка холан даьржаш хилла. Цхьаммо байт аьлча, и байт кар-кара оьцуш яьржаш хилла церан. Цул тӀаьхьа Хьаьжда элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбат олучу меттехь цхьаьнакхета барт бира оха. Хьаьж дина шаьш девллачул тӀаьхьа, хьаьж дина шаьш девлчи, элчанца цхьаьнакхетар ду аьлла йолу буьйса яра иза. Тхоьца цхьаьна Ӏабдуллах бин Ӏамр вара, Джабири да ву иза. Тхан элих цхьа эла вара иза. Тхо, тхоьца берш а бусулба нахах. ТӀаккха аьлчи тхо а, тхо дара дӀалачкъош, тхайн дин гучу ца доккхура оха. Тхайца болу мушрик нахах. ТӀаккха оха эца Ӏабдуллах бин Ӏамре къамел дира цуьнга. Оха элира: «ХӀай Абу Джабир, — аьлла, — хьо тхан эланах эла а ву, тхойна юккъахь сийлахь волчерах цхьаъ ву хьо. Баккъалла а, тхойна ца леара, хьо тахана ахь лелош долу дин тӀехь вала а вала, жоьжахатина дечиг хьох хила ца леара тхойна кханалерчу къематдийнахь». Цул тӀаьхьа иза бусулба дине кхайкхира ас, бах КаӀбо. Цуьнга элчанца иштта цхьаьнакхетар ду аьлла, бина барт дӀабийцира ша. Цо бусулба дин тӀеийцира, тхойца Ӏакъабат олучу метте схьа а веара иза цигахь. ТӀаккха элчано къоман тӀехӀитто хаьржина болчарах цхьаъ а вара иза. Иштта элчано эца буьйсанна хаьржира иза. Эца буьйсанна цхьаьний, Мединатера хьабаьхкина болу керста нах, бусулба нах цхьаьний эца меттехь, тхан дӀабуьйшучу меттигашкахь четар хуьлийла шаьш севцина меттехь цхьаьний дӀадийшира шаьш, бах. Буьйса юкъа яхча хенахь, буьйса кхоалгӀа декъе яхча, тӀаккха дӀасалелар, жимма хӀара ӀалагӀожа движени жимма дӀагӀелъеллачул тӀаьхьа, тхо арадевлира, бах. Тхо дӀадуьйшуш долу, тхо севцинчу меттера арадевлира тхо, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьнакхета. Къайлаха дона, меллаша дона, цхьанна а ца хоуьйтуша, олхазара ког баккхаш ма-хиллара, иштта дона, меллаша ког боккхуша, къайлаха, иштта эца Ӏакъабат олучу аренгахьа, цига эца Ӏакъабат, эца лома уллехь йолу цхьана аренгахь цхьаьна вовшахкхийтира тхо. Тхо 73 стаг вара, тӀаккха 40 стаг. Уьш баккхий нах бара, тӀаккха, хьолада аьлчи, бевзаш нах бара нахана юкъахь. ТӀаккха 30 жима къонах вара цу юкъахь. Шиъ зуда яра тхойцарна. Цхьаъ Умму Ӏумара яра, цунах лаьцна дийцар схьадогӀур ду вайна, гӀайрал леваш йолу Умму Ӏумара, Умму Ӏимара олу, Умму Ӏумара олу. ТӀаккха иза Ухьуд-гӀазотехь дакъа лаьцна джихӀад деш хилла, тӀаккха джихӀадехь шен куьг даьккхина хилла. ЧӀогӀа майра зуда ю иза. Иза а яра тхоьца. ТӀаккха иштта Асма бинт Ӏамр яра тхоьца. Тхо схьагулделла эцу аренгахь, эцу Ӏакъаба уллехь тхо севцира, ансарш вовшахкхийтира, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаваре хьоьжуш. Цуьнан деваша Ӏаббас схьавеара, иза цу хенахь керста вара иза, шен къоман дин тӀехь вара иза. Делахь цунна лиира, схьа а веана, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен вешин кӀант вогӀуш, эцу балхана уьш хӀорш цхьаьнакхетар цигахь хила лиира цунна. ТӀаккха хӀума муха ду, тӀаккха лелаш долу хӀума шен вешин кӀантана цхьа ямартло ца хилийта, цунах цхьа тешам хилийта, иштта схьавеана вара иза. Кхечу риваятехь мелхо элча вара аьлла схьавеанарг. Вуьш Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀорш схьавале хьоьжуш бара аьлла. ТӀаккха дуьххьара царна ансарша схьагучуваьлларг РафиӀ бин Малик хилла, Ӏаббас цаьрга хьаьжча аьлла, хӀора нах суна бевзаш бац, хӀара кегийрхо аьлла. Цул тӀаьхьа уьш вовшахкхийтира, вовшахкхеттачул тӀаьхьа и дин тӀехь церан хилла болу барт дуьйна, цунах лаьцна и тӀечӀагӀбар хьокъехь къамел доладелира церан. Дуьххьара къамел динарг иза Ӏаббас бин Ӏабдул-МутӀалиб вара, Элчан деваша. Ша керста валахь, и цу хенахь делахь шен вешин кӀант ларвеш, цунна тӀехӀоьттина иштта хилла иза. Иза дӀаволавелира къамел дан, царна долу хьал довзуьйтуш, цара тӀелаьцна долуш долу хӀума иза чӀогӀа кхераме хилар, тӀаккха иза чӀогӀа доккха хӀума хилар. Царна тӀедужун дерг хӀокху цара беш болчу бартах, Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна байӀат дина, и дӀа а вигина, цунна тӀе а лаьцна, цунна тӀехӀуьттур ду шаьш бохуш долу, и чӀогӀа боккха болх бу, тӀе шайна тӀелаьцнарг, шайна тӀедожийнарг. И хьал довзуьйтуш, Ӏаббаса элира: «ХӀай Хазраж, тӀаккха баккъалла Мухьаммад шуна ма-хаъара, тхойна юккъахь иштта меттиг йолуш ву иза, лекхара меттиг йолуш ву. ТӀаккха нах иштта шуна девзаш ду цуьнан хьал тхойна юккъахь. Оха иза ларвийр ву тхайн къомах, ларвеш ву оха иза. Иза шен къомо ницкъаца а, тӀаккха ларвеш ву иза шен махкахь. Делахь а иза шу долча дӀаван лууш ву иза. Шуна тӀекхе лууш ву иза. Шуна хӀун аьлла хета? Шаьш дийцина долу хӀума, аьш элча хьакхайкхина Мединате, и дӀавеача, и шайн кхочушдалур ду аьлла хетий шуна? Цу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьало еш болчу нахах иза шайга ларлур ву аьлла хетий шуна?» ТӀаккха нагахь санна шуна хетахь, жимма халонаш тӀекхаьчча, шаьш иза дӀалур ву керста нахе, я гӀо доцуш иза дӀатесна вуьтур ву аьлла шуна, шу долчу дӀавеанчул тӀаьхьа. Иштта и хӀума шайга аьш дийр далахь, хӀинцца дуьйна Ӏадвита иза аьлла. Иза баккъалла шен къома, цуьнан тайпана нах ларвеш, тӀаккха цуьнан къоман ницкъ гондахь болуш, оха ларвеш хьавогӀуш ву иза шен махкахь. Цундела шайга и хӀума дӀакхехьалур дацахь, хӀинцца дуьйна Ӏаддита иза, тӀе ма лаца иза, боху Ӏаббаса. Иза хьекъале къамел ду. ХӀунда аьлча хьавола аьлла хьа а кхайкхина, юха аша и хьалур валахь, боху, керста нах хьа ма веххехь, шайна тӀе хало ма кхаьччахь. И тӀе а ца лоцуш Ӏаддита и хӀума, боху, хӀинцца. ХӀунда аьлча хӀинца оха ларвеш ву иза. ХӀинца тхо ду цунна тӀехӀуьттуш ду, тхан ницкъ бу, цуьнан къам ду и ларвеш верг. КаӀб бин Малика элира: «قد سمعنا ما قلت», ахь аьлларг хези тхуна, ла а дуьйгӀи оха, хӀай Делан элча, ахь дина къамел, аьлла. «فخذ لنفسك ولربك ما أحببت». Хьайн дегӀан, хьайн Далла деззарг харжахь, аьлла. Элчано къамел дира, цо Къуръан дийшира тхойна, АллахӀ Делан дине кхайкхира цо тхо, бусулба дине тӀекхайкхира цо, оха жоп делира, оха бакъдира, цуьнца ийман диллира. Цо аьлла долчу хӀуманна реза а хилира тхо. Цул тӀаьхьа Элчано элира: «تبايعوني على السمع والطاعة في النشاط والكسل». Аша суна байӀат дой, муьтӀахь хир ду аьлла. Аттонгахь а, халонгахь, дог догӀуш, дог ца догӀуш. «وعلى النفقة في العسر واليسر». ТӀаккха нафакъат лур ду аьлла, халонгахь а, аттонгахь а. То есть Элчано шена доьхуш нафакъат дац, то есть дин даржорехь, дин оьшучу хӀуманна. «وعلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر». Диканиг де аьлла, вониг ма де аьлла байӀат дой аша. «وعلى أن تقولوا في الله لا يأخذكم فيه لومة لائم». Иштта АллахӀ Делан хьокъехь, АллахӀ дин хьокъехь бакъдерг эр ду аша аьлла, байӀат дой аша. Бехк боккхучу нехан бехкамах кхера а ца кхоьруш. «وعلى أن تنصروني إذا قدمت عليكم يثرب». Со Ясрибе, шу долчу Ясриб хьалха Мединатехь иштта олуш хилла, Мединатах иштта олуш хилла. Со шу долчу Ясрибе дӀавеача, суна гӀо дийр ду аьлла, байӀат дой аша. «فتمنعوني مما تمنعون به أنفسكم وأزواجكم وأبناءكم ولكم الجنة». Иштта шайн догӀмаш, шайн хӀусамнаной, шайн бераш лар ма-дарра, иштта ша ларвийр вуй аша, шена иштта тӀе а хӀуттуш. Аша и дахь, «ولكم الجنة», шуна ялсамани ю. Аль-Бараъ бну МаӀрур, цо Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьг схьалецира, цо элира: «ХӀаъ, والذي بعثك بالحق لنمنعك مما نمنع منه أزرنا». Бакъонца хьо ваийтинчу Делора дуй ма бу ша. Оха тхайн доьзал, тхайн бераш, тхайн хӀусамнаной ларбеш ма-хиллара, иштта ларвийр ма ву хьо. «فبايعنا يا رسول الله». БайӀат тӀеэцахьа тхан, байӀат дехьа тхан, хӀай Делан Элча. «فنحن أهل الحروب وأهل الحلقة». Тхо тӀеманна а, герзанна а охӀла ду хьуна. «ورثناها كابرا عن كابر». Воккхачо жимачунна хьа а луш, тӀаккха в поколение в поколение иштта хьадогӀуш ду хьуна тхо. ТӀеман охӀла ду хьуна тхо, аьлла цо. Цо и къамел деш волуш, Бараъ и къамел деш волуш, Элчанга Абул-ХӀайсам олуш волчу стага, и цо хӀокху Бараъ и къамел хада а деш, цо элира: «ХӀай Делан Элча, тхойний а жуьгтех болчу наханний юккъахь барт бу тхан бина. ТӀаккха цхьацца союзаш ю тхан. وإنا قاطعوها. Оха иза дӀахадор ду цаьрца долу хьал. فهل عسيت إن نحن فعلنا ذلك؟ Хьуна хӀун аьлла хета? Оха и тхайн цаьрца болу барт дӀа а баьккхина, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьуна толам белча. أترجع إلى قومك وتدعنا؟ Хьо хьайн къоме юхаверзур ву, тхо Ӏадда а дитина. Мединатехь толам баьккхинчул тӀаьхьа, ша дерриг хилча, хьо юхаверзур ву хьайн къоме, тхо Ӏадда а дитина. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вела а велла, элира: «بل الدم الدم والهدم الهدم». Мелхо цӀий Ӏанор ду вай. «والهدم الهدم». Иза ду, цӀий Ӏанор ду вай. Иза аша тӀом бечунца тӀом бийр бу боху ду. Кхечу маьӀнехь, аша Ӏаночул цӀий Ӏанор ду. Аша тӀом бечунца тӀом бийр бу боху ду. «أنا منكم وأنتم مني». Со шух ву, шу соьх ду. «أحارب من حاربتم». Аша тӀом бечаьрца тӀом бийр бу ас. «وأسالم من سالمتم». Аша маршо кховдийчуьнга маршо кховдор ю ас. Аль-Бараъ ибн МаӀрурас Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «ХӀай Делан Элча, хьалон хьайн куьг», аьлла. Оха байӀат ду хьуна оцу хӀуманна тӀехь, аьлла. Цул тӀаьхьа кхин цхьаъ хьалагӀеттира, кхин цхьа шиъ хьалагӀеттира, церан къамел хиллачул тӀаьхьа. Хьалха дуьххьара баьхкинчарна юкъахь байӀат дина, бусулба дин тӀеэцна хилла волчу шиннах. Теккъа хьалагӀеттира цхьа шиъ. Цаьршимма юха а билгалдаьккхира: аша тӀелоцуш долу хӀума, иза тӀелаца хаза ладаме, хаза серьёзно и тӀе а лаьцна дӀакхехьа дезаш, шуна дуьхьал Ӏитталур дерг, шуна тӀеӀотталур долуш долу иза доккха хӀума ду шуна аьлла, и билгалдоккхуш. ХӀинца байӀат а и дӀатаса ца веза шуна вай хало тӀе ма Ӏоттаеллехь аьлла дуй, эцу хӀуманна и билгалдоккхуш. Элира. ТӀаккха Ӏаббас бин Ӏубада олуш волчо элира: «ХӀай Хазраж тайпа», аьлла. «ХӀай Хазраж къонахий. Шуна хаий мича хӀуманна тӀехь аша хӀокху стагана байӀат деш ду?» аьлла. Цара элира: «Хаьа», аьлла. Ӏубадато элира: «إنكم تبايعونه على حرب الأحمر والأسود من الناس». Аша кхунна байӀат деш ду шуна, кӀайчунца, хьаьжчунца, цӀечунца, массаьрца тӀом бийр бу аьлла. «فإن كنتم ترون أنكم إذا نكهت أموالكم مصيبة وأشرافكم قتلا أسلمتموه فمن الآن». Нагахь санна шуна хетахь, шайн даьхни эша доладелча, шайн юккъара хьалхабевлла нах байа болабелча, аша хӀара дӀалур валахь мостагӀчуьнга, хӀинца дуьйниг дуйта иза. «فهو والله إن فعلتم خزي الدنيا والآخرة». Нагахь санна и халонаш тӀе а хӀоттаелла йоделча, аша и дахь, иза сийсазалла ма ю шуна дуьненахь а, эхартахь а. «وإن كنتم ترون أنكم وافون له بما دعوتموه إليه على نهكة الأموال وقتل الأشراف فخذوه، فهو والله خير الدنيا والآخرة». Нагахь санна шуна хетахь, шаьш дина долу байӀат шу чекхдевр ду аьлла, шайн даьхнийн эшам хилахь а, шу хьалхабевлла нах байахь а, шу чекхдевр ду аьлла шаьш хетахь, хӀара хӀокхунна тӀе а хӀоттий дӀалацар. Чекхдаккха шаьш аьлларг. ТӀаккха, валлахӀи, шун дуьненан а, эхартан а дика ма ду иза. Цара элира: «فإنا نأخذه على مصيبة الأموال وقتل الأشراف، فما لنا بذلك يا رسول الله إن نحن وفينا». Цара элира: «Тхан даьхни эшахь а, тхан хьалхабевлла болу нах байахь а, оха иза кхочушдийр ма ду. Элча тӀе а лаьцна, цунна тӀе а хӀуттуш, дин даржор ма ду шаьш. Оха и кхочушдахь, тхойна хӀун хир ду, хӀай Делан элча?» Пайхамаро элира: «الجنة», ялсамани хир ю кхин. Цара элира: «ابسط يدك», дӀадаста хьайн куьг аьлла. Элчано куьг дӀадаьстира, цара байӀат дира. Джабирс баха, имам Ахьмада иштта дийцина, АсӀад бин Зурарас элчан куьг схьалецира, иза цу 70 стагах уггар жиманиг вара АсӀад бин Зурара. Цо элира: «Сиха ма ло, хӀай ахьлу Ясриб», аьлла. ТӀаккха вай баккъалла а гена некъара некъ беш даьхкина шуна. Вайна хаьа, хӀара элча вуй хаьа вайна. Нагахь санна и тахана вай араваккхахь, то есть вай тӀе а лаьцна хьавахь, Ӏарбошах дӀакъастар ду шуна вай, массо а Ӏарбошах. Шу диканаш, шуна юкъахь уггар диканаш бойур бу шуна. Шуна шаьлтанаш Ӏитталур ду шуна. Я шу эс тӀехь собаре чекхдевр ду шуна, шайга и бала кхачахь. Шайн хьалхабевлла, шайн диканаш байахь. Массо а Ӏарбошах дӀакъаьстина тӀехь шу собаре чекхдевр ду. Шу чекхдовлахь, аша и тӀе а лацахь, шун ял АллахӀан карахь ю-кх. Я шайн догӀмашна цхьаъ хиларна кхера а дира аша и вуьтур валахь, хӀинце дуьйниг Ӏадвита иза. Иза АллахӀан гергахь вайна дуккха а бехказло хиларна герга долуш хӀума ду шуна. Цара элира: «ХӀай АсӀад, дӀадаккха хьайн куьг», аьлла. «Хьайн куьг тхох дӀадаккха», аьлла, къамел дан а дац кхузахь кхин. «فوالله لا نذر هذه البيعة ولا نستقيلها». ХӀара байӀат оха дуьтур ма дац, я дохор ма дац. Иштта байӀат дира цара. И къамел цара юх-юха дара. И болх коьрта хиларна гойтуш ду иза. Тахана аша тӀелоцуш долу хӀума жима хӀума дац шуна. Шуна тӀехӀоттор дерг инзаре доккха хӀума ду шуна, боху цара, массара а и къамел динчара аьлларг иза ду. ХӀунда аьлча иза массарна а хууш ду, тӀехӀоттор дуй. Шун даьхний оьшур ду шуна. Шун юккъара дика нах бойур бу шуна. Шун да вуьйр ву шуна, ваша вуьйр ву шуна, шун хьалха бевлла элий бойур бу шуна. Массо а Ӏарбой шун дуьхьал тӀом бан гуллур бу шуна. Гулбелирий? Гулбелира. Явмул Ахьзаб дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, цунах лаьцна. Тобанаш вовшах кхетта. Ӏарбой тобанаш барт бина. Чоьхьара жуьгтий барт бина. Чоьхьара тӀехула, арара, чоьхьара массо а чӀагӀро го бина. Тобанаш вовшах кхетта. И бала дӀакхехьалур буй шуьга аьлла цара, хӀокхара къамел дечу хенахь хууш дара царна и хӀума хир долуш дуй. Цундела и хӀума коьрта долун дела, шаьш тӀелоцуш долу хӀума хаалаш боху цунна, последствеш хаалаш, цунна тӀаьхьо хаалаш, цунна тӀаьхьалле хаалаш. Цунна хиламаш хаалаш, доккха хӀума ду шуна аша тӀелоцуш дерг боху. Жимма ду хьуна шайн а даьхни эша а доладелча, шайн кхерам кхаьчча, шуна ранениш хилча, шуна юккъера нах байар хилча, и хӀума шуна дӀакхехьалур дац, Ӏад вита елча хӀинца ша волчохь вита иза боху, цунна къомо ларвийр ву иза. ДӀакхехьалур доцург тӀе ма лаца шайна. ХӀокхунах йоккха дарс ю вайна. Тергам бу вайна. Стаг ша муьлха хӀума деш валахь а, цо ойла еза тӀаьхьалле. Сихвелла хӀорда цхьа хӀума дан ца деза цо. Го, сахьабаш, элча оццул дукха везаш ву цо ансаршна, ша дерриг ду. Шайн даьхних, шайн доьзал ша долчунна тӀе а хӀоьттина, са дӀалур долуш бу уьш, дӀадала а делла цара. Вайна билгалдер ду, иншааллахӀ. ХӀетте а боху, тӀаьхьаллин ойла е боху, сих ма ло, муьлха деш долчу хӀуманна, хьовса боху, хӀара хӀуманаш вай кхочур ду шуна, хӀара дӀакхехьалур дуй вайга аьлла. ХӀокху тӀехь чекхдевр дуй вай аьлла. Цундела иштта хила везаш ву бусулба стаг. Цхьана хӀуманна цхьа хӀума тӀелаьцча, эцу тӀаьхьаллин ойла еш хила везаш ву иза. ХӀара хӀума дӀакхехьалур долуш ду я дац? Чекхдаккхалур долуш ду я дац? Ва хьенех, хьавола, минех, дӀавола, масалан, дӀакхойкхий, хьакхойкхий, хьавеача, я гӀо а доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, иштта хуьлуш делахь, Ӏад вита нехан стаг, боху цара. Делахь а, ийманах шайн дегнаш дуьззина болу ансарш элира: шаьш хӀара хӀума тӀелаьцна, шаьш хӀара чекхдоккхур дара байӀат. ХӀунда аьлча бекхам эцу хӀуманна хӀун ду, ялсамане бу-кх. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха эцу хӀора къоманна а 12 стаг хаьржира, царна тӀехӀоттийра, хӀунда иза вайн коьрта тергам бу цигахь, бусулба нах, жамаӀаташ, цхьа болх, цхьа даӀват, цхьа хӀума деш болу нах, церан коьрта цхьаъ хила веза, хьекъал долуш, царна ла а дугӀуш, шена-шена хеттарг ца леладеш хӀораммо. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьржира уьш, цо цаьрга элира: шу Ӏийса ибн Марьями, цунна накъостий хьаварийюнаш ма-хиллара, иштта бу шуна шу а боху шайн къоман хьокъехь. Иштта шена герга бу шуна шу а, ша тӀехӀиттийна бу шу шайн къоман аьлла. Ткъа ша шен къоман тӀехӀоьттинарг ву, ша церан Ӏуьналла дийр ду, церан гӀуллакхе хьожур верг ша ву аьлла. То есть Маккахь бухахь болуш берш, бухахь берш. Цул тӀаьхьа уьш хӀора а байӀат дан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца тӀе а воьдуш байӀат дира шена эцу байӀатехь деана долуш долу харжам царна. ТӀаккха цара и байӀат дора, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна и байӀат цара кхочуш тӀехь ялсамане хир ю олура. Дуьххьара байӀат динарг иза Аль-Бараъ ибн МаӀрур олуш волу сахьаби ву. КаӀб бин Малика боху, дуьххьара куьг элчанна хьа а лаьцна байӀат дира цо, цул тӀаьхьа массара а кхидӀа наха тӀеккъал байӀаташ дан буьйлабелира уьш элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта эцу шинна юккъехь хилла йолчул, эцу тобанна юккъехь хилла йолчул шина зудчо а байӀат дира, делахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, من غير مصافحة, куьг ца луш цаьрга. لأنه صلى الله عليه وسلم كان لا يصافح النساء. ХӀунда аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшка куьг луш вацара иза. То есть нехан хийра зударий буй, цаьрга куьг ца лора цо. Ӏайшата аьлла: والله ما مست يد رسول الله يد امرأة قط. Валлахи, Элчан куьг цкъа а нехан зудчух хьакхаделла ма дац, аьлла. Нехан зудчун куьйга хьакхаделла ма дац. Делахь цо байӀат дора къамелаца деккъа. Иштта къамелаца хьаийцира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан байӀат. ТӀаккха хӀорш иштта гулбелла а болуш, хӀорш байӀат деш болуш, КаӀб бин Малико баха, шайтӀано эцу Ӏакъаба олуш долчу эцу ломан буьххьера инзаре чӀогӀа маьхьарца шайтӀано мохь туьйхира. Цара элира, хӀай, эцу шайтӀано элира мохь тоьхна: «ХӀай, ахӀлул Джабаджиб», аьлла. То есть иза Джабаджиб, иза меттиг ю, уьш нах севцина меттиг. Баккъалла а, Музаммам а, Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, Музаммам олуш хилла цара Элчанах, Мухьаммад ца аьлла. Мухьаммад иза хастаме, ша хастош верг бохург ду. Музаммам иза мелхо порицать веш, порицаемый бохург ду. Цунах Мухьаммад ца аьлла, керста наха, мушрик наха Музаммам олуш хилла. Цундела Элчано олуш ма хилла: «Хьажахь, ма тамашийна болх бу», аьлла. АллахӀ Дала шена эцу керста наха олуш долу неӀалт, эцу керста наха еш йолу еппарш АллахӀ Дала дӀа ма хьовзийна аьлла. Цара вуьйцург Музаммам ву, а со Мухьаммад ма ву. Иштта Элча а, Музаммам а, цуьнца цхьаьна болуш болу динах юхабевлларш а бу шуна, цунна хьокъехь цхьаъ де боху шайтӀано мохь тоьхна цига. Шуна дуьхьал тӀом бан гулбелла шуна иза аьлла. Элчано элира: «ХӀаза азаббул Ӏакъаба». ХӀара Ӏакъабахь хӀокху лам болччохь долуш долу шайтӀа ду хӀара аьлла. «ХӀаза бну Азъяб». Азъяб олуш долчу шайтӀанна кӀант ву иза аьлла. «ИсмаӀ, ай Ӏадуваллахь», пайхамар элира, ладогӀа ахь, хӀай Делан мостагӀа. «Ама валлахӀи ла афрагӀанна лак». Валлахи, ас хьан болх бийр бу хьуна боху санна. То есть, ла афрагӀанна лак аьлчи, со хьуна мокъавер ву хьуна боху санна дуй. То есть, хьуна тӀехь со вер ву хьуна боху санна, иштта кхетош ду иза. ТӀаккха ансарш шаьш дина долчу байӀатехь бакъ хилла уьш. Ӏаббас бин Ӏубадата баха, Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо бакъонца ваийтинчу Делора. Хьуна лаахь, эцу Минахь гулделла долуш долчу эцу мушрик нахана кхана тхайн шаьлтанаш царна тӀе ма летта тхо царна. Пайхамаро элира: «Лам нуъмар бизалик». ТӀом бе аьлла, хӀинца омар дина дац вайга. Джихад фарз, джихад Далла омар далле ду иза. «Валакин ирджиӀу ила рихьаликум». Делахь а, шайн метте, шаьш севцинчу метте юхагӀо аьлла. Уьш шаьш хьабаьхкинчу шайн къам долчу, уьш севцина болчу метте дӀа а бахана, цаьрца цхьаьна дӀабийшира уьш цига. Вукхарна хаа а ца хиъна, уьш цига дӀабаханай, я уьш хьабаьхкиний. Цул тӀаьхьа Ӏуьйренга бевлира, Къурайшана хиира хӀорш цхьаьнакхеттий. Цу шайтӀанан аз хезначух тера ду царна, и хабар иштта дӀасакхехьна, дӀасадаьржинчух тера ду. Ӏуьйренга бевлча хӀорш хьабаьхкина, уггар хьакхера Къурайшах хьалха бевлла нах, хӀокху ансарш, то есть хӀокху Мединатера нахана тӀе а баьхкина. Цара иштта къамел дина, шуна юккъахь болу нах бу, хӀокху тхан накъостана, то есть Элча, Ӏалайхиссалату, тхан къоман, тхан тайпана волчу стагана, тхан къомах волчу стагана, цунна байӀат дина, тхойна дуьхьал тӀом бан кечлуш, валлахи, тхойна уггар ца дезарг шуьца тӀом бар ма ду бохуш, иштта къамел дина цара. Вукхара мушрик наха аьлла, валлахи, шаьш цхьана метте гулделла ма дац, уьш действительно гулбелла цара, вукхарна хууш ма ца хилла, уьш бусулба нах къайлаха дӀабаханий цига. Цара аьлла, тхойна хууш хӀума ма дац иза, я тхох цхьаъ а ваха ма ца вахана аьлла. Иштта и къамел дина цара, эцу хьабаьхкинчу мушрик наха, я бусулба наха вовшаха хьоьжуш Ӏаш хилла цигахь цара, я хӀаъ, я хӀан-хӀа ца аьлла. Эцу хьокъехь. Иштта хӀокху хьалха ваьлла волуш волу, мунепикъех корта хир волуш волу Ӏабдуллах бин Убай. Цо элира: «Валлахи, хӀара къамел аш дуьйцу дуьхьа къамел ма ду, иштта хӀума хилла ма дац», аьлла. ТӀаккха сан къомо соьх дага а ца бовлуш, шаьш дуьйна хӀума дийр долуш ма дац аьлла. ТӀаккха со Ясрибехь валахьара, сан къамо и дийр ма дацара, соьца дагабевлий бай. То есть, ша цаьрца цхьаьна а волуш, хьала ваха дийр дац цара. ХӀунда аьлча Ӏабдуллах бин Убай иза хьалха ваьлла коьрта хир ву, хӀокху Хазраж царна юкъахь хир долчу тайпанашна юкъахь хьалхара стаг ву иза. Цундела мушрик нах, Къурайшах хилла болу, хӀокху Ясрибера болу мушрик нах аьлла къамел бакъдина юхабирзира уьш. Цул тӀаьхьа уже бусулба нах новкъа бевлча, шайн цӀа боьлхучу хенахь, ну, Мединате рогӀу цӀа доьлхучу хенахь хиъна-кх царна. Баккъалла а пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш цхьаьна кхетта хилар, уьш вовшах кхетта хилар. Цул тӀаьхьа уьш дӀабуьйлабелла, тӀаьхьа къепале яхийтина цара, тоба яхийтина цара, бусулба нах схьалийца. Уьш тӀекхиъна единственно хӀокху шина сахьабина, СаӀд бин Ӏубадайнай, Мунзир бин Ӏамринай. И шиъ Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къоман тӀехӀоьттина хаьржина волчу шина, хаьржина волчарах хилла шиъ ву и шиъ. Мунзир бин Ӏамра, цо гӀорасиз бина уьш, дӀаводуш, хьаводуш, цо тӀаьхьа ца кхийтина-кх уьш шена, иза вада кӀелхьарваьлла иза. СаӀд бин Ӏубада иза хьалаьцна цара. Иза хьа а лаьцна, куьйгаш вортан тӀе а дихкина, тӀаккха Макка етта а етташ, хьа чу валийна цара меш тӀера ийза а веш, еха меш хилла цунна еха. СаӀдо баха: «فوالله إني لفي أيديهم إذ طلع علي نفر من قريش». Ша церан карахь а волуш, Къурайшах цхьа тоба хьа тӀееара, царна юккъахь цхьа хаза бос болуш, хаза бос болуш цхьа стаг вара баха. Ша элира боху, ша шега элира ша. ХӀокху къоман юкъахь цхьа Ӏанну дегахь цхьа дика далахь, хӀокху стагангахь хир ду-кх и дика аьлла. Иштта цхьа дика ойла хилла-кх цу хӀокху къомаша, гӀо дийр ду шена, цхьа догйовхо хилла-кх цунна цу накъехь. Шена улле ма веанехь, ластийна тӀара туьйра цо шена боху, чӀогӀа тӀара а тоьхна, хӀума дира цо шена боху. ТӀаккха ша шега элира ша баха: «لا والله ما عندهم بعد هذا من خير». ХӀан-хӀа, валлахӀи, элира цо. ХӀокху хӀинца хир долчу хӀумал тӀехь кхаьргахь кхин дика ду аьлла, цхьа ойла яц шен аьлла. Цул тӀаьхьа СаӀда хьа а лаьцна, текхош дӀавигира цара. Юха цхьана стаго иштта гӀо даьккхира цига. Къахетта хӀокху СаӀдах. Цо элира: «ХӀара дакъаза ма вала хьо», аьлла, элира цо шега баха. Хьо хӀокху Къурайшех цхьаммо а ша ларвийр ву аьлла, я цхьаьнца чӀагӀо йолуш, я барт болуш хӀума дан а дац хьан кхузахь. ХӀунда аьлча цу хенахь вовшах барт хилла церан, цхьаммо цхьа зулам дича, масалан, Маккахь ву, Мединатера хьавеанчу стагана цхьаммо зулам дийр делахь, Маккахь волчу стага хӀокхунна тӀехӀуттур волуш. Ткъа Маккара стаг, масалан, Мединате веана хилчи, Мединатехь хӀара кхунна, Маккара стагана тӀехӀуттур волуш, кхунна цхьа зе деш, ницкъ беш хӀума хилахь аьлла. Иштта цхьа йина чӀагӀо йолуш хьуна вевзаш цхьа а вац хьуна кхузахь аьлла. СаӀдо элира: «ВаллахӀи, ву», аьлла, ша Джубайр бин МутӀӀими, цунна йохк-эцар лелош болу нах, царна уьш ларбийр бу аьлла, царна защита елла вара ша. ТӀаккха шен махкахь царна зулам ца дойтуш верг вара ша. Иштта Хьарис бин Хьарб волуш волу цунна, тӀаккха цо элира: «ويحك فاهتف باسم الرجلين». ТӀаккха иза шина стеган цӀе яккха, элира ша. Дакъаза ма вала хьо. Хьахаде баха. «ما بينك وبينهما», хьайний царний юккъахь долуш долу хӀума, хьайн чӀагӀо я кхидерг, цара хьо ларвийр ву аьлла тӀелаьцна хилар, иза хьахаде аьлла. ТӀаккха ша иза дира баха, ша иштта цо ма-аллара дира ша. Цул тӀаьхьа и стаг шена тӀе а веана, шех къахетта волу и стаг, и шиъ волчу дӀа а вахана, и шиъ, Хьарис бин Хьарби, Джубайр бин МутӀӀими, и шиъ маьждиг долчу хьайна Ӏаш вара и шиъ КаӀбатехь. Цо элира цаьршинга: «Баккъала а Хазражера цхьа стаг етташ ю цунна, шу шина цӀераш юхуш ву иза», аьлла. Цо баха, шуний я цунний юккъахьа иштта ларвийр ву аьлла тӀелацар ду аьлла. Цаьршимма элира: «И мила ву?» аьлла. Ша элира: «Иза СаӀд бин Ӏубада ву», аьлла. Цаьршимма элира: «ВаллахӀи, иза бакъ малийна», аьлла. Баккъала а шаьшшинна йохк-эцар лелош болу нах Мединатехь ларбеш, царна защита елла ма вара иза аьлла. Цаьршимма хьа а веана, СаӀд кӀелхьарваьккхира. КӀелхьарваьккхира цаьршимма иза хӀокху мушрик нехан карара. Ткъа кхунна тӀара тоьхна хир волуш волу стаг, чӀогӀа хаза бос, кхунна чӀогӀа дика хетта волуш волу стаг, иза Сахьл бин Ӏамр вара, Сухайл бин Ӏамр вара, то есть, Хьудайбия. гӀазотехь, аьлча Хьудайбия и барт бечу хенахь цигахь. Бусулба дин, Хьудайбияхь, барт бечу хенахь хилла вара цига барт бечу коьрта, цунах дӀасахьийзаш хилларг. Цул тӀаьхьа Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа бусулба дин тӀеэцна цу Сухайл бин Ӏамро. ХӀокхунна къа а хетта, хӀокхунна тӀехӀоьттина волуш стаг, иза Абул Бухтури ву, иза, керста волуш Бадр гӀазотехь вийна иза. ТӀаккха СаӀд вайначу хенахь вуьйш ансораш, цара уже барт бина хилла, юха а бирзина, тӀелевтар бу шаьш аьлла. Делахь уьш барт бина Ӏаш болуш, СаӀд хьан гучуваьлла, юха Мединате цхьаьний дӀабахара уьш. И цара дина долу байӀат, цунна дозалла чӀогӀа доккха ду. КаӀб бин Малика боху, Бухари, Муслим чохь дийцина долу хьадисехь. Эцу буьйсанна, Лайлатул Ӏакъаба буьйсанна, тӀаккха эцу бусулба дин тӀехь барт хиллачарна юккъехь вара ша. وما أحب أن لي بها مشهد بدر وإن كانت بدر أذكر في الناس منها. Шена Бадр гӀазотел чӀогӀа ма деза шена боху, цул а чӀогӀа ма деза шена ша эцу буьйсанна байӀат дечу юккъехь ша хиларна. И Бадр гӀазот ца хуьлийча, хӀара хуьлуьйтур ма дара ша боху. Аса и хоржур ма дара ша аьлла. Бадр гӀазот нахана юккъехь гӀарадаьлла чӀогӀа долуш иза далахь а боху. ХӀунда аьлча хӀара байӀат дар цкъа делахь, иза байӀат тӀехь чекхболчарна ялсамани ю, да шеко яц Бадр гӀазотехь боцучу нахана. Инзаре чӀогӀа дезнаш ду, дукха дозаллаш ду, иза хьадогӀур ду вайна. ТӀаккха делахь а хӀара байӀат бахьана хилла кхидӀа уже бусулба дин даржарна тӀехь, кхидӀа бусулба дин чӀагӀлуш дӀадахарна тӀехь. Цундела аьлла цо иза. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.